Hoy volvimos a los limones, porque se acabó la mandarina y ahora cosecharemos limones. Pero otra vez las matas están mojadas, la fruta está mojada. Así que hay que esperar. Mientras esperamos hacemos una fogatita para calentarnos, ya que está haciendo mucho frío. Había momentos en que empezaba a caer gotas de lluvia y ya estábamos diciendo que no íbamos a trabajar. Miren ese limón de grande, más grande que tu cabeza. Y eso no es la más grande, hay más grandes, limones más grandes. Pero no nos la aceptan en el BIN. Ya eran las, ya eran las 12 del mediodía y aprovechamos a almorzar. Estamos esperando para cosechar porque está mojado todavía todas las matas. Y como ven, hay fruta nomás. Espero que salgamos por lo menos el día, ya que va a ser la 1 de la tarde y hasta ahora no hemos cosechado. Y mientras yo voy al baño, voy fijándome si hay fruta en las plantas. Espero salvar por lo menos el día. Ay, fruta nomás. Y yo creo que sí o sí salvo mi día. Uy. Y ya está llegando el invierno por aquí igual. Todas las mañanas, por lo menos 3 días seguidos, amaneció con neblina y frío. Y por eso tenemos que hacer fogatita para calentarnos. Y ya estamos acercándonos al baño. Vamos a ir a hacer pis. Por aquí están las plantas de limones y al frente tenemos las naranjas. A ver cuándo cosechamos, pero aquí se cosecha con una escalera. Y no creo que pueda yo. Y ya llegamos al baño.